Leikké dé. Eggúa bóle buríye bagór só faillé. Ki só? Bagór só. Híte buríttun dase hodún sóol accíl. Sóol fali faliyóre sóol besi besi, sóolottú dud dui dui. E burí ibá dase nati futinor zindigi hára. Ó bagór sówa dase fale, sóolottú dud hába hába dhoóñr goijjé. Baiccó loiyé, bagór só, bagór só sóolor fúañti sore. Arek din burí sóol soraitó kilot giyé de cómot, baiggá yó dode les lari lari burír fúañti, sóolor fúañti yó dode kelar. Hoçé kelar de? Kilot maze kelar. Muralottú baiggá bois deikké. Murailla baiggá. Oba. Eçé ze januaror fúañti añára murar bagór fuain. Aziya januaror fúañti zindigi gorér. Baccá ken gulam adde añára radar bana dinor fúañti zindigi gorér. Aziya bage gusso hade na. Aziya bagór fua ken, baiggá ken dase sóolor fúañti kar heban gorí sorer. En hó, murarottú taiyóre dase baiggáttun gin fitta de gairo taiyóre. Murarottú da dak marer zar hotá te buzé. Ó baiggá, tor fúañti soredde, soredde in sóol no ne. Tui bagór fua no ne. Hítarar les hondilla, tor les hondilla. Hítarar tuáñra hondilla, tor tuáñra hondilla, tarar gaa hondilla, tor gaa hondilla sa. Tore saile dhor lage, tore saile cúndor lage. Há? Híinore saile hondilla, tor cókol adde, tar cókol loi ekka sa zai. Tui bagór fua no ne, sóolor zindigi ken goror. Hone hoiyé de? Unti murubbi gúe dak diyé de, ítarar murubbi. Hétu no. E buríye faillé de sóolottú dud hába hába, ei baiggá. Engori ore sógarai saádde, kilon maze zinottú dud hái fala no óiye. Inor uzu diyan di saiyérar, nizor uzu saiyérar, rator etebare, gar etebare, bec kom zettor maze deikké uitar hotá noi, tui de uçá añí aiccí de in maribálla, tui yó in mari hoódde endilla januar no ne, aijja inor maze en zindigi gorer en hoiyé mottor, baiggáttun dase baduri aiyóre, gairot aiyóre, hétun maze, burir muúntun ze sóolottú dud háiye, sóol ibáre mari di siri bari háiyore, les wá goríyore bar zongol goillé goi. Hoçé goilló? Zongol goilló. Kitabot lekédde, sair jomatot fuain inore añára foraiyí. Kitabot lekédde wakiya ya. Ela buríye hoódde, beci afsus goríyore perecan ói. Ó baiggá só, tore gura hále dase moratot fali. Ze sóolottú dud dui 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 tore hába hába gaa dhoóñr goraiyum. Tui aijja dase gaar maze bolaicór baiggá óiyo sar. Ze sóolor dud háiyore tui fala no óiyos. قتلت شويحتي وفجعت قلبي وأنت لشاتنا ابن الربيب. E baiggá, tui dase aijja kotol gorí felaiyos, mari felaiyos. Zibar dase fulanor dud háiyore tui gaa dhoóñr goijjos, ibare ken mari dili? Tore dase añí ibar dud hába hába faillí de mane. فمن أنباك أن أباك طيب. Tore hone hóbor diyé, tore hone zanai diyé, tor baf dase baikká de yián. Tor baf ki de? Baikká de yián tore hone zanai diyé. Afsus gorer roiyé, afsus gorer roiyé, baikká falana dibo iba. Sóol uggwá mari háiyore, sóol uggwá mari loiyore dase, ó murubbir hotá fúniyore dase, azadir sáñte murar maze zindigi goríballa, burir átottún burir sóol mari, kilottún dase murar bagan dóijje goi. Ki dóijje? Murar bagan dóijje goi. Aziya musolmanor fuain ól, ó aziya musolmanor fuain ól, kalma wala musolman, tuñí Allah ek mainno de, Rosul ek mainno de, Kuran ek mainno de, Baitullah ek mainno de. Beggún ek óiye kino? Beggún óiye. منفعت ایک ہی اس، قوم کی نقصان بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی، دین بھی زبان بھی ایک۔ کچھ بڑی بات تھی ہوتی جو مسلمان بھی ایک، فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذات ہے۔ Musolman ókkol, bura buri hoiyé de no né, te to oro hono tan miçá no. Allah formadde, لا يتخذ الكافرين أولياء، لا تتخذوا عدوي وعدوكم. Allah formadde, añár ducmon adde tuáñrar ducmon ólore honottor mazé dustó mani no loiyó. Ki mani no loiyó? Dustó mani no loiyó. Tóile muhtaram ar buzurg dustó, ó Mokkar zominottu Rosulor adde Rosulor sahabaye keram ólore dec sára faiyé de, woton sára faiyé de, musolman adde sahabaye keram ólore furaibálla Mokka ola beggúne cesta goijjé de, gorí faijjé né naki no fare? No fare de na? Tóile ítara sar buli, samma banore bel dei no farer buli, fol kuñre dase endilla sodda dinna sam dei no farer buli, azi Arkanor zominor, Arkanor zominor hók loibálla, hók loibálla, zetará Rohingya musolmanor mujahid fuain ól, Arkanor zominot giyé, samma banore tarare dei no farer buli, hone? Fol kuñre 14 dinna sanor san dei no farer buli, 14 dinna sani andaze hone giyé laf faibo naki? 14 dinna sanottún goli zagoi foribo naki? Foribo na? No foribo de na. Allah formadde, ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. Ó duniyar musolman ól, hususan Arkanor musolman ól, Rohingya musolman ól, Allah zate pake formadde hoçé, Sura Hudor 113 nombor ayatot, hoçé? Sura Hudor 113 nombor ayator maze, ولا تركنوا إلى الذين ظلموا. Ó musolman ól, tuáñra dase zalem ólor ikká dusti no goijjó, zalem ólor ikká solasol no goijjó, zalem ólor dusti dari no goijjó, kafer adde mucrik ólor bule no bulló, kafer adde mucrik ólor san no diyó. Tóile kene mode? Allah formadde, فتمسكم النار. Tuáñre jahannamor nosib de, tuáñr thikana jahannam óibo, tuáñr thikana jahannam óibo. وما لكم من دون الله من أولياء. Allah formadde, tore zettót maze Allah naraz óiyore, tor uore gussa óiyore, bezar óiyore, tore jahannamot dibo, jahannamottú basóiya, tore dase musibottún uddar goróiya, Allah bade ar hone giyóre no fari. Allah sáf dibo na? Allah formadde, ثم لا تنصرون. Kafer ólor sáf diyódde manúc, tore dase Allah modot no goribo. Allah tore ki no goribo? Modot no goribo. Yar ibadi ar ek ayator maze Allah formar, Sura Nesar 39 nombor ayat. Sura Nesar 139 nombor ayatot Allah formadde, بشر المنافقين. Munafek ólore e hotá yián zanai do, e hotá yián zanai do, بأن لهم عذابا أليما. Musolman ólor janor nuksan gore de, musolman ólor malor nuksan gore de, musolman ólor izzotor nuksan gore de, musolman ólor dormor nuksan gore de. Héndilla musolmanor nam di, musolmanor nam di, musolmanor cókol ektiyar goriyóre, musolmanor Islamor nuksan gore de. Hítarare hoi do, hoi do. Hone hare hoódde? Allah Rosulore hoódde, بشر المنافقين. Munafek ólore hoi do. Kúcir hóbor fúnot teseraiyoré hoódde, بأن لهم عذابا أليما. Taralla buli dordonák azab. Ín hon munafek ól? الذين يتخذون الكافرين أولياء. Ó kafer ókkol, zine dase musolman ókkole ducmoni gore, musolman ókkolore dóriyóre dase kafer ókkolore basai de. Kafer ókkol loi uggwá óiyore fúañti mati bát háiyore, kafer ókkol loiyore uggwá óiyore tarar fúañti mati tákiyore, musolman ókkolore dase bagor galot maze falai de. Allah formadde, الذين يتخذون الكافرين أولياء. Ó munafek ókkol, zine dase kafer ókkolore, mane, dusto manilo, monor manúc manilo. Mumin ka? من دون المؤمنين. Mumin ólore monor manúic no loi, mumin no basai, muminor jan no basai, mal no basai, muminor izzot no basai, kafer ólor sáñt diyóre musolman nuksan gore, hítarare hóbor do de, بأن لهم عذابا أليما. Taralla buli dordonák azab. Aró Allah formadde, أيبتغون العزة. Kiyá asé, kafer adde mucrik ólor fisali goríyore, tarár fúañti asé mane uçé gole goríyore, duniyar maze izzot tuwar de niki, izzot tuwar de niki? Hone hoódde, Allah, أيبتغون العزة. Tuáñra ki kafer adde mucrik ólottu izzot tuwar de niki? Duniyar maze thair onsar izzot lor de niki? Héndilla asé mane dhoóñr maincór di guwá lor de niki? Cóndo dinna dhoóñr maincór di guwá lor de niki? أيبتغون العزة. Tarattún izzot tuwar de niki? فإن العزة لله جميعا. Izzot hone kiyé di no fare, kafer óle di no fare, kafer óle di no fare, hono mohluke di no fare. Allah zodi beizzot goitto saá de óile, tottún de ful baganor bútore lende ói beizzot ówa foribo. Izzot hár át? Allar át. Añára hoddúr báfat giyé goi lage, zare te no sinit dile no hó. Ó ki no? Ehón or hálot ká? Allah formadde, ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. Yar age Irak loiyóre, Saddam Hussein loiyóre giyalo lara no óiye Amerika loi. Fáñci dil no der no der. Hé, en thaim ot añára fonná foridde thaim ot añí ekkán zoridar maze foddilam de. Hóbor hábos eri, hóbori hábos. Amerikanor fous óle endilla zama zedda maramarir maze, maramarir maze. Talebanor uggwá mujahed fous, Talebanor uggwá mujahed fous, belainna foriyóre, dai harai felai, nizor gaze hátiyar loi, uniform loiyóre, ó ere gore góror maze duri goilló goi. Hoçé goilló de? Ekkán górot goilló. Fous óle, Amerikar fous ól, zin Irakot maze lorai goittó accíl, héçe bútottu zetará loiyóre ziyán maze lorai, íne dasi wain gori felaiyé, giri felaiyé. Ze góror maze goillé deikké de uá, sairó ottún dasi giri felai. Górot golibolla toiyari gore. Ze zagat lorai óiye, hé zagat maze ek górot goillé de, hé górot maze uggwá juan fua asé, ma asé, seton, baf nai. Juan fua íba bóle, ikká fosímor dec, dasi beci soro tola dec, dec olla gúm zabe, sot hombol zaba fore. Hombol zaba neçi roiye de somot, ó Afganor Taleban mujahed ziba asé íba, duri bóle gór goillé goi. Hé góror maiyafua ziba asé íba ki goijjé? Toratori fuare, hombol loi felaiyóre fuare tuli, Afganor mujahed íbare ki goijjé hoi faro né? Toratori uniform kúli felaiyóre nizor fuabare findai di felaiyé. Hátiyar bóle dage fua dara di, nizor fuare dase mujahed banai felaiyé. Ó ziba goillé gai duri, híbare nizor bistor, fuar bistor neçai di hombol zabai ze. Fous ól goillé gai. Fous ól goillé gai. Goillé gai de thaimot uniform loi zare baiye, zar fúañti hátiyar baiye, tare dóri loi giyé goi. Ela tare ki gore no gore hoi no fare. Ela manúic ókkole hoódde, fua, zibare dase uniform fora di finda di, cúndor fua dase, kafer ólor hátot, ducmon ólor hátor maze gozari lo. Mare manúic ókkole hoódde, ori, tui ki goilli? Foror fua basai ken, nizor fua dase bagor galot dili. Hone hoódde? Manúic ókkole no hoibo? Hé tunar maze Afganor kolima foijjé de fakka musolmanor maiyafua, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E maiyafua íba juab dedde, añár íba dase abanaiya fua, añár íba dase abanaiya fua, goille gadi íba banaiya fua, Góille gadi íba kimoti fua, añár íba de bekimoti fua, añí kimoti fua rakíyore bekimoti fua di félai de. Kiyá laiggé? Hé Arkanor musolman ól, Arkanor musolman ól, ot fara félai as, ot fara félai as. Ókkare 9 bosór age aiccó de, hon fote aiccó, siyan oddo fara félai as falla, góror sima oddo fara félai as falla. Aijja samma bandur boniyore, samma bandur boniyore bel dei no faredde, héndilla de asé fol kuñir boniyore de asé 14 din sanor fol dei no faredde. Arkanor mujahid ólore, Arkanor mujahid ólore tok de cónibi, sallallahu alaihi wasallam foijjonto zedur rosul ar poigambor accíl, beggúnor sodor saf banai, beggúnor imam banai, Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamore duniyait fathaiye. Sayyidul kaunain hatamul mursalin, Sayyidul kaunain hatamul mursalin, akhir amad buad fahrul awwalin. Ake amad no falak meraj wo, anbiya wo auliya muhtaj wo. E Rosule Arobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam honikiyóre zulum goijjé de no, honikiyóre hoti goijjé de no, Allar poigambor ottu foijjonto Mokkare nai héra dec, bafor dinna dec, mar dinna dec súriyóre Modina hijrot gora foijjé de. Añí adde one Rohingya musolman ól, Mondu adde Busidongor, Ratisdongor, añárar nai héra decóttun hijrot gorí beci ocanti ar perecanir sáte aijja Bangladecor kempor maze aiyóre hijrot gorí bosoti goijjí de yián Allar poigamboror sunnot. Har sunnot? Allar poigambore hijrot goijjé nizor nai héra dec. Héndilla poigambor ókkole hijrot goijjé, Rohingya musolman ókkole zulum setom bordac gorí no fari. Allar poigambor ókkole nizor nai héra dec, bafor dinna, mar dinna dec, Allar hukum loiyóre zendilla hijrot goijjé, Rohingya musolman ókkole Arkanor zominore súri di Bangladecor kempor maze bosoti gorer. Tóile añára eçe así de, hijrot goijjí de yián tamam ambiyaye keram ókkolor sunnot palon goijjí de, hususan añárar Rosulor sunnot palon goijjí de. Tóile Rosule honikiyóre hono hoti goijjíl né Mokka? No gore. Sahabaye keram ókkole goijjíl né hoti? No gore. Sahabaye keram ókkolottú tin motto hijrot gora foijjé, nizor dec sára foijjé. Hotá hon gora arikka. Sahabaye keram ókkole hobar goijjé? Tin motto. Kiyólla gora foijjé, añí onorare hoi. Allar poigamborore Allar zate pake zahiri touror uore nobuwot ar risalot dan goriyóre fathai de thaimot Mokkar zominot en hono guna baki nai. Allar mohluk ókkole, kafer ar mucrik ókkole Mokkar zominor maze Allar naformani no gore de en ekkán hono guna nai. Corabor bazar goron, zenar bazar goron, sudor bazar goron, zuwa kélar bazar goron, héndilla zulumor bazar goron, lutmar bazar goron, héndilla kotala kotilor bazar goron. En hono guna no cúre. Mokkar zominor maze Allar nobir aibar age, Allar nobire risalot ar nobuwotor zimmadari di aibar age Mokkar zominor maze en hono guna kafer ókkole, mucrik ókkole no cúre, ze guna no gore de. Tóile insan ar jinnator e Mokkar zominor kafer ar mucrik ókkole Allar naformani goitte goitte, kufuri ar ciriki goitte goitte duniyare andár gorí félaiye de somot, zeto boro biyaram óiye, zeto boro biyaram soler, Allar zate pake eto boro daktor uggwá ókkol Mokkar zominor mazé fathai, Allar zaate pake, Allar poigomboror wasita loi touhidor batti loi, kul duniyattún kufuri ar de círikor andarire saf gorí félaiye, alhamdulillah. Allar poigombore sirif en hoiyé de, Allah Kuranot formar, Rosulore ar sahabaye keramore dec sárai de, hijrot gorai de kiyólla hoi zano né? Tará alok goríyore dec banaibálla saiyé de no. Héndilla nize baze hókumot goríbálla, kupan óccore kaim goríbálla saiyé de no. Sikra naiye banaibálla saiyé de no. Alok dec banaibálla saiyé de no. Tarár hókumotor tole goríbálla saiyé de no. Allah formadde, "الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق." Mor banda ól, zetará din ar de raite mor bondegi gore, mor dase banda ól, zine iman ainne, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ó mor Rosulor sahabaye keram ólore, mor Rosulore Mokkar zominottú nela diyé de, بغير حق. Nahók, kosúri sára, hono Mokkawalar hóti goijjé de no, hono kiyór dase alor gorur gus maijjé de no, hono kiyór sima tuillé de no, hono kiyór lut mar goijjé de no, hono kiyór dase ekkán dase nuksan goijjé de no. Allar zubane formadde, "الذين أخرجوا من ديارهم." Ó manúic ól, ze manúic ólore nizor bafor dinna, mar dinna decottún nelai di félaiye, بغير حق. Ki sára? Nahók, kosúri sára. Kosúri ki? E kafer ar de mucrik ólolla kosúri óiye de ri. Allah formadde ziyán kosúri no, kosúri no, hók hotá. إلا أن يقولوا ربنا الله. Añár Rosulor sahabaye keram óle, añár Rosulor sahabaye keram óle sirif Mokkar zominor maze but no fuzor de tolla, bel no fuzor de tolla, gas no fuzor de tolla, añí bade oinno hono kiyóre no fuzor de tolla, añárar Rob Allah en hoi imandar óiye de tolla, Islam kobul goijjé de tolla, Allar touhidore kobul goijjé de tolla, añár Rosulore de, añár Rosulor sahabaye keram ólore kafer ar mucrik óle Mokkattún nelai di félaiye de. Óniya? Héndilla ibtidai Islamot Hozrote Yasir rodiyallahu taala anhure engori zulum goijjé de, zulum goriyore cóhid gori félaiye de. Hozrote Sumayya rodiyallahu taala anhare engori bedordi zalemana zulum gori cóhid gori félaiye de. Hozrote Ammar rodiyallahu taala anhure engori zulum gori cóhid gori félaiye de. Héndilla aró oinno oinno sahabaye keram ól, Hozrote Belal rodiyallahu taala anhure tiddujja goromor maze belor uzu diyai, héndilla Mokkar zominor fattor óilla zominor maze ate dhenge hora mari, hé ó sinarottún fattor zafai, héndilla káraf dóilla mari mari ore dase zulum goijjé de kolima fira dibálla. Kintu Hozrote Belalor dóilla aró sahabaye keram óle hono woktor maze iman fira dibálla nan no óiyo, toiyar no óiyo. Tóile sahabaye keram ólore eto dóronor zulum goijjé de, hone kiyór kusuri goijjé de no, hone kiyór dase onniyai goijjé de no. Allah formadde, "إلا أن يقولوا ربنا الله." Añárar Rob Allah. Aró ayatot Allah formadde, "وما نقموا منهم إلا أن يقولوا، وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد." E mor Rosulore ar sahabaye keram ólore, Mokkar maze táito no de de, mor Rosulor sahabaye keram ólore, Engori zulum goijjé de, honikiyóre onniyai hóti goijjé de no. Sirif Allar zaate pakor uore iman ainné de tolla. Yá yó Arkanor musolman ókkole Arkanore alok dec banaibálla saiyé de no, Arkanor bade dase alok gorí hókumot goríbálla saiyé de no. Arkanor musolman ókkol mura fara zai, gas bas haçiyóre, gas bas haçi, héndilla meçi haçi, al các goríyóre dukkita koum, nizor fuzi ain loiyóre dase zindigi goijjé de, fore maze tarare dase, tarare sañda di di, tarare kuli di di. Ana, oiya noiya dase mane baza bazai, Arkanor musolman ókkolor dukkita foicare tara háiye de. Odino, hono husuri zare 30 bosór, 60 bosór, 70 bosór jiyel diye de Arkanor musolman asé de na? Allah formadde, "وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد." Ó Arkanor musolman, Arkanore fora felaiyos, fora felaiyos, fora felaiyos. Aijja macor matá matá, mace mace recon fore buli. Tor bafor dinna, mar dinna zagar maze keti goríyore moris háli de. Tor focimor bilot, ar uttoror bilot, doinor bilot. Al goríyore dase dan goríyore tui góror maze dukkita halali bece háli de, in forai felaiyos de. Tor dada adde dadire, tor nana adde nanire, tor ma bafore Arkanor koborstanot eri aiccós de. Ó tor Arkanor juma mosjidor mehrab adde membore tore dhak maredde na? Arkanor juma mosjidor adde Arkanor ponjaganar mehrabe Arkanor musolmanore tuadde na? Ó Arkan, aijja engori añárattú dec to engori, murailla januar ókkolottú azadi asé zonor bútore, doriyar mazottú yó ekkán zaga asé, doriyar fanir bútore. Arkanor musolman zeikka zaikka ziyól dur dur cece. Enke óiye, Allar poigambore hádis corifor maze formar, ze woktor maze tuáñra khet holat loiyore fool ói zaiba goi, ورضيتم بالزرع. Ó morore iman ainno de manúic ókkol, ducmon ókkol tuáñrar uore hámla goríbolla, ducmon ókkole tuáñrar decóttun ela dibolla, ducmon ókkol tuáñrar janor adde izzotor malor háris boni, e zalem ókkol tuáñralla toiyari gore. Tuáñra zodi khet holat loi zodi fool ó, Allar poigambore formadde, ورضيتم بالزرع, tuáñra zodi khet holat loi fool ó, وأخذتم أذناب البقر, tuáñra zettót maze goru sóolor les dóri felaiyó, goru sóol falat, muc goru falat, híin loi hál các goríyore khet hola loi fool ói giyói. Allar poigambore formadde, وأخذتم أذناب البقر, zettót maze tuáñra cócombotor goru sóolor les dóri felaiyó, yáni goru sóolor fisali fori giyói, cómbottir lalsit fori giyói. وتركتم الجهاد, jihadore cúri di felaiyó, hotá uanore no mano. Honnán? Añárar age, solar dó ebar age, manúic ókkole serak no zalito age, solar de karun nelibar age, góre góre serak zalito de no. Zodi hono góror maze sólor maze ges no táke, sólor maze fattór no táke, boiyare zodi ba fuainde zodi serakkán niba fele, dagor górottu zodi oindóre to za fore, hé górottu oindóre ani niccó, Seragoré keéngorí ana foré? Atar gol di eéngorí ana no foré yá? Yián eéngorí diya kiyá foré, ar gol kiyá diya foré? Oinno dhákottún aiyóre boiyare mari serak no diba fán. Eéngorí óre none serak dórai anodde tuáñr górore foór goríbolla. Honó bekufe zodi baáror ibá sóille, bútoror bodong sóle, boiyar ikkáttú gona nole, ebbere eçe dháke aní zodi óre raikké dói dile, nakor ibá no dibe gona. Nibaibo na? Arkanor musolman ól, ket holat fori accíl de tolla goru sóol loiyóre endilla zaga zomin só sombot loi, duniya loiyóre mocgul ói accíl de tolla, وتركتم الجهاد. Ducmon ól hon fode aiyér, ducmon óle ki gorer? Ducmon óle añárálla ki toiyari lor, yián húciyar no óiyo de tolla. Aziya Arkanor musolman ól, hususan Mongdu de Busidongor, Rasidongor, edún musolman ól, musolman ólottún dhái dhái katar katar óiyore rifuzi bana foijje. Allah formadde, إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. Zodi ore jihad no goros, en no hoiyo, en hoiya beci asé. Jihad kile goitto? Allar banda, tor bafe adde dadaye, tor nafar adde dada, far dada beggune nomaz siki faijje. Tui yó nomaz siki faijjos, dua gunut siki faijjos, gór bani faijjos, zaga zomin zure faijjos, fuaindolla bou ani faijjos, ser fuain horot di faijjos. Edúkkun beggún gorí faillí. Kiyá? Maa bafottú ín zimma asé de tolla nomaz foribálla foroz de tolla nomaz siki faijjos. Thaimor uore zakat diya foré de, zakat diya foré de yián zani faijjos. Duniyar kuna bokunattún hoj foroz óile nesabor malik óile hoj goitto za foré de yián zani faijjos. Allah zate pake Suratul Baraatot, Suratul Taubat maze zendilla أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, nomazore kaim goro, nomaz foro, zakat ada goro, hendilla zate thaimor uore hoj foroz óile hoj goro, hendilla Allah zate pake zen, yar 1440 bosór age Allar poigomboror uore Kuran nazil óiye de formaiye, zendilla nomazor hotá yá hoiye, zakator hotá yá hoiye, ruzar hotá yá hoiye, hendilla maa bafor formaborodari goríbolla yá hoiye, hendilla biyar obuzot óile biya goríbolla yá hoiye, halal adde haram foriso gorí fare fán, elom sika fore de yián yá hoiye, hendilla dase Allah zate pake Kuranor ayat, ibá yó yá nazil goijje yá. Allah formadde, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. E Allar banda, sona siki faijjos, سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. Sura Fatiha siki faijjos, Sura Nas adde Sura Falak siki faijjos, gura hafeze Kuran boni faillí, daktor boni faillí, injiniyar boni faillí, mastor boni faillí, boro uggwá dase, dhoóñr uggwá dase, ukkada boni faillí. Ano? Allah zate pake en hoi de yián keno manos? وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Ducmon ólor mukabalalla toiyar ó, tuáñra dase hát átiyar toiyar goró, tuáñra musolman ólor fisali ducmon ól, kafer adde mucrik ól, hono woktot no hono woktor maze tuáñrar fisali táiyore tuáñrar uore hamla goribo. Bútoror guda baindótte, guda bañdí baiccór maze uggwá faní loiyóre thek gorí bazaiyóre uggwá hañçi diya foré de na. Nuna no maribálla, dhol sóolibálla, de nuna sóolibálla, baáror uggwá hañçi diya foré de na. Allah formadde, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Ó musolman ól, zendilla gór bañdon zoruri accíl, zendilla fualla bou anon zoruri buijjós, Zerfán hóros dibálla zoruri buijjós, héndilla asé héndilla gari loibálla zoruri buijjós, zaga zomin zuraibálla zendilla zoruri buijjós, héndilla ducmonor mukabela goríbálla tuáñttún de asé hátiyar su gorón nan zoruri buza no foittó na. Oinno gullo far ói giyói, ehón hoóde kessú nai, hoilé ki goittá? Tóile tuñí Allar hókum no mano de tolla, Allah hoiyé de yián tuñí toiyar no goró de tolla, tuñí hoódde hotá yián akolor hotá no, beakkoli hotá. Ahéro Allar nobi formadde, "وتركتم الجهاد", tuáñra jihad gorá suri di felaiyó. Zettór mazé jihad suri di felaiyó, jihad suri di felaiyó. Allar nobi aró formar, "إذا تركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا." Allar zate pake añárar uore hoto dóronor beizzoti nazel gorí diye, hoó sai. Hoto dóronor beizzoti. Ei Arkanor mazé fordanocin maa boin ókkol accíl de no? Bafor muúntu adde bor báiyor muúntu nizor cúddor boin adde zerfua eto beci córminda, bafor muúntu báiyaindor muúntu bát hañça dibálla aite córmaito de héndilla córminda. Maa boin ókkol, Arkanor musolmanor maiyafuain ókkol, ei Naddoijjar sóre sóre, Naddoijjar sóre sóre, uidda uidda beforda mara lac faa giyé de asé ki nai hoó sai? Há? Hoto beizzoti! Allar nobi formadde, "إذا تركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا." Allar zate pake tuáñrar uore beizzoti musallot gorí dibo. Hé beizzoti yá, honókiye dur gorí faittó no, honókiye dur gorí faittó no. Hé de zetará jihad gorá suri diya, jihad gorá eri di felaiyé, zetaráttu rifuzi bana óiye, rifuzittú nizor decor mazé honókiye zai faittó no. Allar nobi formadde, "لا ينزع", ze ekkán rifuzir zindigi, beizzotir zindigi, ze ekkán tecsára zindigi, beizzotir zindigi, zendilla hórat hár zindigi, beizzotir zindigi, ze ekkán asé yián, Allar foigambor formadde, "لا ينزع حتى ترجعوا إلى دينكم." Zetodin foijjonto hádis córif ibár háciyat, bainor sótoror mazé dinore tabir goródde jihad loi, Allar foigambore formadde, "حتى ترجعوا إلى دينكم، إلى جهادكم." Zetodin foijjonto jihadot no lamot, etodin foijjonto beizzoti yián matárttún félai di faittí no. Añí hoiddé no, Rosule formadde, Allaye yó formar, "إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما." Ze dec hárai felaiyós, gór hárai felaiyós, woton hárai felaiyós, fote gaçe nizor bagar-ator egana gucthí hárai felaiyós, rifuzir zindigi goijjós, zodi jihadot no neelos, Allah formadde, "إلا تنفروا", zodi no neelos, "يعذبكم عذابا أليما." Dordonák azab dibo. Bordac gorí no fare de endilla Allah zate pake azab dibo. Hotulot dibo, hondilla dibo, hontu dibo, hono hotá sára. Allah formadde, "يعذبكم عذابا أليما." Allah zate pake tuáñrare dordonák azab dibo, beci beizzotir azab, beci bordac gorí no fare de azab dibo. Ek, yar bade aró Allah formar, "ويستبدل قوما غيركم." Allah zate pake, ó goru sóol loi foóla accíla de, ket hála loi foóla accíla de manúic ól, duniyar muhabbotor mazé foriyóre jihador lain ektiyar no goródde manúic ól, tuáñrare de asé decóttun hélai diyóre, tuáñrare de asé hé zaga yíanottun bodoliyóre, "ويستبدل قوما غيركم." Allah formadde, tuáñrar dóilla héndilla añár hotá no manoiya, tuáñrar dóilla añí adde Allar Rosulor muhabbot no rakóiya, foroz ada no goróiya, sunnot mutabek no solóiya, koum ziín asé híinore zaga yíanottú lari félai, zaga yíanottú bodoli, ويستبدل قوما غيركم. Ar uggwá koume zagat ani dibo. Ar uggwá koum óiye na dode. Háire, gungattola, angattola, baggattola boiyóre, endilla thík duijja horanor mazé boiyar baade gorom fore de thaimot. Uggwá asé murar, uggwá asé endilla Arkanor bilottún adde murattún bari hái hái aiyédde boiyar gaat bazzil di beçela fonna zai. Fonna. No fotero na. Allah formadde, ويستبدل قوما غيركم. Tuáñrare bodoli félai, tuáñrare lari félai, ar uggwá koum aiyé zagat ani diyum. فلا تضروه شيئا. Ze koumore laijje, jihador torof toiyar no gore, jihador toiyari no gore, jihad goriyare fosón no gore. Allah formadde, tuáñra dase na, Allah zate pakore tuáñrare dec sára banaile, tuáñrare dase mal sára banaile, tuáñrare beizzot banaile, tuáñrare azab dile, فلا تضروه شيئا. Allare tuáñra kiccú gorí no fariba. Hone hoó de? Allah Kuran ar hadis mutabek engori kompiutar lagai di saile, kiyór kompiutar? Kuranor adde hadisor kompiutar lagai di engori Kuran hadisor uzu saile, aijja ekkán duniyar maze musolman ókkole kiyólla duk fadde hoi fare de? Yahud adde Nasara ókkolor barudor tole jet plane loi adde bulldozer loiyóre dase sesi feledde, cetta gori feledde. Musolman ókkole wahed ciz ekkán jihad cúri diye de tolla. Yahud adde Nasaralla, kafer adde mucrik ókkololla, uzu goríballa, les behániyanore uzu goríballa, wahed ela zolle al jihad, al jihad. Kire? Yián sára hono ufá nai. Allah buzíballa toufik dan goró. Amin. Tóile ela hoiyum, hodún manúic ókkole en hoit faro, accá, Arkanor musolman enat asé, Allar naformani goijjé, Kuran adde hadis mutabek no sole. Tóile Rosule, Rosul ar sahabaye keram ókkole Allah adde Allar Rosulor naformani goijjé de niki? Tarattún kiyólla jihad gora, tarattún kiyólla hijrot gora óiye? Óne? Sahabaye keram ókkole hobar goijjé hijrot? Hobar? Ibá ki maik diye de aró waz goríbolla? Mosjidor maik diye waz gorí fare? Ettó zala fiçat ken bazile mailla. Zalanit bazzi dilo, zala fiçat bazzi dilo. Ki hoó? Sahabaye keram ókkole hosuri goijjé? No gore. Allah Kuranor maze sahabaye keram ókkolor tarif gorédde. Cáhe matár maze dase héd no tók goi, netti sul haça no ók goi, théngor maze but no tók goi, gar maze nait tuilla, nait marha gonji no tók, Rohingya leká no tók, futbol kelar, futbolor sokar de dase marha no tók. Allah formadde, Muhammadur Rasulullah. Muhammad dase Allar Rosul. Muhammad Allar Rosul. والذين معه أشداء على الكفار. Muhammador fúañti zetará iman ainné Muhammador uore, Allar uore, Kuranor uore, لا إله إلا الله محمد رسول الله. E Muhammador fúañti zetará iman ainné, Rosulor hotá mainné, Allar hotá mainné, Rosulor etaat, Allar etaat goijjé, itarar tarif gorédde Allar zate pake, أشداء على الكفار. Sahabaye keram kafer adde mucrik ókkolor uore beci sokto, kafer adde mucrik ókkolor dusti no goitto, dusti no goitto. Tarare monor hotá, de dilor hotá, razor hotá, bedor hotá no hoito. Taralla rahámot de korom no goitto. Allar nobi format, Allah format de, "Ashiddau alal kuffar, ashiddau alal kuffar." Sáhabaye keram kuffar ókkololla beci sokto. Kintu iman ainné de ibá ze decor óibo goi, zibá óibo goi, hala óilok, ranga óilok, gorib óilok, tuangor óilok, taralla buliyóre beci rahám dila, ruhamau bainahum. Sáhabaye keramor afosor maze beci ekzone arekzonore ador adde muhabbot goróinna. Tarahum rukkan sujjada. E sáhabaye keram beci ruku goróiya, beci sójda goróiya, foroz nomaz foille tara cúçoiya no, nofol nomaz foille tara cúçoiya no, tahajjud foille tara cúçoiya no, ruza foille tara cúçoiya no. Allah format de, tarahum rukkan sujjada. Tarare de dinot saliyo, raitot saliyo, Allar zate pakor bondegi gora, gulami gora, ruku adde sójdar halotot, yani nomazor halotot lot faiba. Tara ze hono ham gore, Allah format de, "Yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana." Allar fozol tuade, Allar razamondi tuade, Allah sáhabaye keramore enam gore de na. Ayat de onottu sáhabaye keramore nam gulile ki hobo re? Há? Hozorote Siddik Akbaror nam fúinno, Hozorote Abu Bakkaror nam ki nam? Hozorot Abdur Rahman. Ki nam? Yián to kuniyo. Hono sáhabaye keramor nam fúnile rodiyallahu taala anhu hoó de na. Yiánor mana ki hoó de na? Sáhabaye keram ókkole Rosulor fúañti, fúañti, fúañti amol gorí gorí Allare endilla razi gorí felaiyé, razi gorí felaiyé. Allah taralloi razi óiye, wa radu anhu, tara yó de Allar loi razi óiye. Allah yó taralloi razi, ítara yó hár loi razi? Allar loi razi. Sura Bayyanar last ayat. Tóile sáhabaye keram ókkole honikiyar hosuri goijjé de na? Sáhabaye keram ókkolottún Allar poyamborore nobuwot adde resalot zahiri toror fore zettót 40 bosór óiye, Allar poyamborore nobuwot adde resalot kam goronor fore Allah formadde, "Ó mor Rosul, tuñí duniyar maze ze kufuri adde cirik loiyóre duniyare andár gorí felaiyé, añí Allah ek zatore forai felaiyé, duniyar manúic ókkolore añí Allah ek zatore forico do, añí ek zatore manibolla dawot do. Kulu la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah tuflihun." 3 bosór luwai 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 luwai, zare gom lage, zar bútore hásolot adde asé, adob ahlak gom lage, Allar poyamborottú zare fosón lage, Allar poyambore 3 bosór foijjonto endilla luwai luwai kolimar dawot didi, endilla 5 bosór zettót 3 bosór furonor fore Allar zate pake Kuranor ayat nazil goredde, "Fasda' bima tu'maru wa a'rid anil jahilin." Alol elan boyan goró. Óite óite zettót maze 5 bosór óiye, ho bosór? 5 nobowi óiye, Mokkar kuffar ókkol adde mucrik ókkol beggún Rosulor adde sáhabaye keram ókkolor fisali fori giyé goi. Foila cúrut Siddik Akbor iman ainné, Hozrote Hodijatul Kubra rodiyallahu taala anha iman ainné, héndilla de asé Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu iman ainné, Hozrote Zaid ibne Hares iman ainné. Islamor daira zeto to bari za, Mokkar kafer ókkole Baitullar maze 360 but fúza. Ítara howa mane de 360, Nasara ókkole mane de tinna, Yohudi ókkole mane de duwa. Ziyót zai yór maze gas zibare gom lage, fattór zibare gom lage, ibare húda mani boita. En óite óite 5 nobowi óiye, 5 bosór age óite Allar foijamboror e hísabe fisali foijje, e hísabe fisali foijje, sahabaye keram ókkolor e hísabe fisali foijje. Allah formadde, zulum gorór, zulum gorór, hono bordac gorí no farer, bordac gorí no farer. Allah Kuranot formadde, "وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد." Asé zulum. Lastottú Allar foijambore sahabaye keram ókkolore order dedde, "Ó mor sahabaye keram ókkol, tuáñra beggún faille beggún zogói, no faro tóile zetarattún rasta asé, zetarattún asé suzuk, tuáñra Mokkattún nizor bafor duiya de, maar duiya de sári, ó mulko Habocot bazi hijrot goró." Hoçé? Ehón Afrika muluk, ehón dec asé de bóle Ethiopia hoi, Sudan loi bazai. Tóile Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamore Allah zate pake elham gorí diye, ba wohi loiyore zanai diye, tuáñr sahabaye keram ókkolore bafor duiya de, maar duiya de sári hijrot goitté hoó. Allar foijambore Modinat de Mokkare saiyore, bendak bendak saiyore honnán betor óibo de yián zai. Allar foijambore sahabaye keram ókkolore hoó de, "Ó mor sahabaye keram ókkol, imanor dhon, imanor doulot, imanor sombot, sobse boro sombot, sobse boro neemot, yián zodi basaito mone hoó, jan zodi basaito mone hoó, izzot zodi basaito mone hoó, mulko Habocot maze hijrot goró. Hé decor maze ziba raza asé, ibar nam Ashama, éte lokob asé de no asé, iba de asé lungi uku kera no gore de manúc, iba de asé héndilla mottora zulum no gore, luwa kuare cokok no gore, manúc ókkolore insanor dam raké, héndilla badca, tuáñra hé decot hijrot goró." Yá de asé hoggwá manúc musolman óiye, Allah muarrikhin ókkole, sirot dan ókkole leké de, sairgwá bóle maiyafua sahabi, 11 ba 12 de asé morotfua sahabi. Héçe bútottún Hozrote Usman rodiyallahu taala anhu, Rosulor cúddo zerba Hozrote Rukiya rodiyallahu taala anha, tará tóile maiyafua sairgwá, morotfua sahabi hozon? 12 zon ba 11 zon. Beggún mili hozon óibo? 16 zon. Hoçé giyé goi? Jiddar sorbai no loiyóre, but loiyóre, e zomanar sodori goittó de, sodor fati olar but loi Mokkar zominottún sur gorí sur gorí, ofote ofote neliyóre, imanor doulot basaibálla sahabaye keram ókkole nizor duiya, bafor duiya de asé dec sári, nizor bafor duiya gór sári, héndilla nai héçe dec sáriyoré, ایمان کی ہے دولت، ایمان کی ہے دولت، اہم ہے ہمارے، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Ei imanor doulot, imanor doulot, yián kolomot loiyóre, dec sára óile dec sáriyoré, sahabaye keram ókkole emmottú mulko Habocot giyé goi hijrot. Tóile sahabaye keram ókkolor sunnot, sahabaye keram ókkol hijrot goijjé, añí ar de hone hijrot goillám. Héçe táker tará. Táke, ela Mokkar kafer ar de mucrik ókkole hóbor fai. Héçe duwá manúc fetháiye. Añárar decottún hodún boddin ói giyé de manúc, beci hóraf manúc, egana de begana, eganar dormiyanot begana gorí di, bafe futor dormiyanot maze fak gorí di, maa fuar dormiyanot maze fak gorí diyóre, itara ekkán noya dormo loiyóre de asé, ere de asé ekkán ham cúru goijjé de. Endilla hodún hóraf manúc ókkol añárar decottú tuáñrar decor maze aái giyé goi, manúc cúno de añárare Mokkat gosai do. Hone hoó de? Mokka kafer ókkole dec sári giyé de ere doya. Zendilla añí ar de hone Mokkar, héndilla de asé Arkanor zominottún, edú duk, duk danga foronor foreyó, edú duk danga gorí sobor fani ar de hon bacai aiyonor foreyó. Kafer ar de mucrik ókkole añárare loi zaibálla buli hoiyóre, ekbar ne duibar, tinbar ere Arkanor endilla Bangladecor de asé sorkar loi boitok gorí, añárare óto de zulumor maze felaibálla de asé de ki accíl de na. Accé kiyólla accé? Kintu añárar hono hotá nai. Añárare ki decótta hók dibo? Añárar insánor hók ki dibo? Añárar zaga añárare dibo né? Añárar mulaner añárare dibo né? Hono hotá sára añárare bóle nito aiyér de, añárar gase mohór no di, añárar hók no di, añárar gór no di. Ana? Ela sáhabaye keram ókkole roiyé, 16 zon hijrot gorí fusi boni roiyé. Óite óite korib korib 2 mac óiye, Allar poigambor ere Mokkar maze asé, Mokkar maze asé, Allar poigamboror muúntu akka doiya, muúntu dase debal doiya, kafer adde mucrik ókkole zulum setum goitto aiyér de óite gile ruku óiya accíl Hozrot Abu Taleb, Abu Taleb. Honno? Soddar accíl. Aró uggwá dase Hozrot Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha accíl. Tóile íbar gucthí bari diye tolla, íbar gucthí bari diye tolla, hono iyóttu zulum goittó aito himmot no óito. Ekdin Héramor maze Kuran Córif forer, Suratun Najmor ayat íba forer, "Fasjudu lahu wa'budu." Ayate sójida telawot gore. Kafer adde mucrik ókkole Abu Jahil tará, Utba tará, Caiba tará ek dhákot boi asé. Allar poigamboror Kuranor awaz fúni, Allar poigamboror keraat fúni, telawot fúni, ayate sójida zettót maze Rosul ar sáhabaye keram ókkole Héramor maze boiyóre telawot gorer de somot, ayate sójida te dóre félaiye, sójida diye goi. Kafer adde mucrik ókkolottún, honikiyottún dase hotár himmot no accíl de, tará sójida no zai, boi tákon nan, endilla rus sagiye goi, rus sagiye goi. Kurane en tana tainne, en tana tainne, kafer adde mucrik ókkol ene kafer no. Kuran ar adde Rosulor ducmon, kafer adde mucrik ókkol foijjonto sójidat foijje. Hotá buzí faijjó né onora? Rosul ar sáhabaye keram ókkole ayate sójida telawot goredde deki, musolman ókkole sójida goredde deki, ore kafer adde mucrik ókkol sójidat no gori no fare. Ó Rohingya musolman ókkol, ó refuji manúic ókkol, héyal gorí só, Mokkar dase lal kafer ókkol, kaferor dase gujjalir horat kafer ókkol, hítara foijjonto sójidat giyé de deki ore baade, Kuranor ayat fúni baade, musolman ókkol, Rosul ar sáhabaye keram ókkol sójidat foijje de deki baade, kafer foijjonto sójidat no zai no fare. Aijja Rohingya musolman jinisot hái baade, héndilla dec sári baade, héndilla dase edún zulum setum hái baade, horat horat honor halotor maze foijjonto mosjidor dorwazar maze dase boi tái fare, mobail kelait fare, jua kelait fare, muazzinor azan dile, amir sáb ókkol, bura manúic ókkol, oinno manúic ókkol nomaz foitto aiyér de óile, Allar bondare nomaz foitto anai no fare. Ó ki no? Kafer foijjonto sójida no gori no fare. E hóbor yián mulko Habocor maze endilla mochúr óiye de. Hóde Mokkar maze manúic beggún musolman ói giyé, musolman ói giyé, ar bóle musolmanore zala gola no gore. En hoi ekkán golot hóbor mochúr óiye. Ebolla sáhabaye keram ókkol 16 zon zetará hijrot gorí refuji boni mulko Habocot accíl. Ítara hoódde óiye, alhamdulillah, añárar decor manúic musolman óiye, musolman óiye de kalma foijje de, ítaralla ar hono zulum setum nai buli hoór, hono hótara nai buli hoór, zai goi en hoi, beggún ai zargoi, kessú kessú goille gai, ar kessú hótot asé, saádde no, golot hóbor. Ki hóbor? Ela só, onora to 2017 taila. Yar age 78, 91, 78, héndilla dase 2017, 24, óine? Iyó to hotá boro hon óibo. Añára gelle bosór así, onorattún yar 9 bosór fura. Hóbor to, ya yián ki uggwá hom macót de, en uggwá hóbor óiye, en uggwá hóbor óiye, zendilla Mokkar maze manúic musolman óiye buli hoi. Mokkar maze zulum zetum no gorer buli hoi, zar zar gór tare tare dibo hoi. Sáhabaye keram ókkole golot ekkán hóbor fúniyóre zendilla refuji boni, Ó mulk Hábacár mazé azadir sáte zanadde malor dase hefazot loi Allar bondegi gorér, híndilla asé duha háiyoré, onno háiyoré dase Mokkár zominot ai, ar ebbar dukkót fori gel goi, yá yó fubu endilla ekkán óiye de na, ken óiye? Ai baade, e agura fundol, kucca háiyol, funno diyóre dase muhót mazé sumu fotar diyóre fereta koumol. Itara bóle zar zar gór tare tare de dei, tarar bafor dinna gór niki, hín añárar bafor dinna añárar rat rat fazai fazai. Oñlor sere fakko gori gori, hañdor mazé dase manúic ókkole saf buwai buwai, átor mazé dase saf buwai buwai, hala fáñrottún dase tuni ari ari gór bandi dei. Tui fura di felaiyós de, añár bafor dinna de, maar dinna birat mazé añár gór fura di felaiyós de, tottú ki añár gór diya fore, tui ki añár gór diya dóiya, há? E Rohingya musolmanottú gin ditte nage, gin ditte nage, gairot nage, his nage, át fara felaiye de, fol ói giyé de, fol ói giyé de, fol ói giyé de. Ken hotá? Abba diye na? Zaire hodunor ziyól no de? Abbar hodunor ikká dubura diye. Tara hókumot niki? Akol hoçé giyé ne? No, ebbere tara ó, tara dec fai deri. Tarattú mustokil uggwá dase kanun bani ore dase dec hísabe wá foribo na. Noóile Bormattú wá foribo, noóile tarattú wá foribo, noóile añárattú wá foribo. Añárattú hoódde ande zuwanottú hoódde no foribo. Kiyá? E Ruáingar e hásolor loi, Ruáingar e ham loi, tókde dec luwa, hók luwa, nafor dóijjar hañsá tókde zano foribo. Honókkan hañsóin no óite, zodde dhoóñr biya gorí no na. Yá yó muhtaram ar buzurg dustó, sahabaye keram ól ridwanullahi taala alaihim ajmain ól, fañs noboir mazé, mulk Habocor mazé dase 16 zon sahabaye keram ól rifuzi boni tákedde somot, golot hóbor fúniyóre arekbar aicá de, arekbar obar zulum, arekbar obar zulum. Agottún aró obar. Óite óite dase aró 2 mac baraiye, 2-3 mac óiye, Allar poigambare saádde, azettór mazé kafer adde mucrik ólor obosta beci hóraf, tarar fus beci loiye, musolman ólor zanor dase tiressa boinne de, kúnor tiressa boinne de, tara halot zettór mazé deikké, Allar poigambare arekbar order gorér de, ó mor sahabaye keram ól, imanor sombod adde doulot baso, arekbar hijrot goró. Hoçé goró? Ódode de. Hemottor mazé yá 82 zon ba tin zon borot fuain sahabi. Hozon? 82 zon ba tin zon. Maiyafuain sahabi óilde 18 zon. Homen no bare? Mokkar kafer adde mucrik óle ei hísabe siber, ei hísabe siber, ei hísabe zulum gorer, ei hísabe zulum gorer, hono din ekká rait ekkán sahabaye keram ólottún lou bair no goredde nai, sogor faní no feladde nai, rait adde dine sahabaye keram ólor uore zulumor baris feladde, zulumor azmani silsila jari goijje de thaimot Allah zate pake musolman ólor dairare barai de. Zeto ducmon beci, héto Allah musolman barai de. Allah formadde, "يريدون ليطفئوا نور الله." Kafer adde mucrik óle erada goredde Allar nurore fore fele, buzai fele fella. Allar nur mane Islam dormore dase duniyattú házai fele fella. Rosul ar sahabaye keram ólore musolmanore duniyattú dóngco gorí gorí furai fele fella. يريدون ليطفئوا نور الله. Allar nurore buzai fele fella erada gore. Tara erada gore, tara goredde yián tara Allah zodi no saá gorí faribo na? No faribo na? Allah formadde, "والله متم نوره ولو كره الكافرون." Allah zate pake tara házai fele fella saliyo, din Islamore buzai fele fella, házai fele fella saliyo. "والله متم نوره." ولو كره الكافرون. Allah sáte bade kafer ókkolottu gom no lagileyó, kafer ókkolottu dase gín lagileyó, kafer ókkolottu dase ocánti lagileyó, Allah sáte bade din Islam yiánor kameliyot foóñsai, kameliyot foóñsaibo, Allah sáte bade din Islam yiánor kamel adde mukammol goribo. Keén hoó? Buijjó ki no ore? Tóile muhtaram ar buzurg dustó, dusra motto sáhabaye keram ókkole hijrot goijjé de yad asé. 82 zon, 82 zon ba tin zon sáhabaye keram ókkol, morot fuain sáhabi, maiyafuain óilde 18 zon, tará ódde mulko Habocor mazé zaiyóre dase zindigi gorer. Yá hát no buli. Tará héçe zindigi gorer, gorer. Eçe udun sáhabaye keram ókkol asé, ze tará kafer ókkol rasta rasta boiçá asé de tolla, fara asé de tolla, yá toba hossa na de tolla, suwari na de tolla zai no fare, kafer ókkolore hátattún girattún eli no fare, en hodún dase komzur mustazafin ókkol Mokkar mazé táki giyói. Hoçé táki giyói? Mokka. E hotá no bolla. يريدون ليطفئوا نور الله. E Mokkar kafer adde mucrik ókkole Allar nurore duniyattú buzai félaibolla, Islam buzai félaibolla cesta goredde óileyo buzai faribo na? Sangga manúre bel di no farer buli. Hone? Hone di no fare de? Sangga manúr hotón nele? Há? Moiror bade bel gorile andár óile no na? Ite bole belor ducmon, belor loi hásot gore de, ducmoni gore de, tar sógor mazé pabar nai de. Ana, فلولا الخفاش لا يضر الشمس. Sangga manúre bel di no farer buli, bel no uçí táibo na? Aiccá, uçí diyo belor pabaror mazé, belor mazé, pabaror mazé forok homi aibo na? No aibo de na? No aibo. Sangga manúre bel di no farer buli. Sangga manúr no dekát faribi de, tui dinor mazé no neeli faribi de. Ratiya neeliyóre tui hádde zoma gor goi. Ar to de tamam mohluk ókkolor faidalla. Ziyán dase nizor madaror uore dase bel tulibolla nal gori di. Ódde bel fottí din uçí aiyér de na. Aiyér ki no aiyér? E Mokkar kafer ókkole, Mokkar mucrik ókkole, Rosul ar sáhabaye keram ókkolore Islamore de no farileyo, Allah formadde, والله متم نوره ولو كره المشركون. Allah ki goribo? Fúnso? Accá, fol guri bole ki di no fare? 14 dinor sanar fol di no fare. Sere sere duri deba na, gá goi ek goi. Ki di no fare? 14 din na? Kitabor mazé leké de, غواء القلب لا يظلم البدر. 14 din na sanar fol zodi fol guri di no fare buli, 14 din na sanar fol, 14 din na sane gase ful pawar duniyat dhaille buli ore, 14 din na sanore fol gurottu gom no lar buli, 14 din na sanor fórot mazé honokkán homi aiccé né, san hono dase ite di no farer buli dhorai ore adde cormai, abbar zeén aiccé hén goille goi de asé na zai. Goille na? Tóile fol gure 14 din na san di no farer buli. San to hono din goli no zar, sanor fórot mazé nuksan no aiyér, homi no aiyér. Allar nobi adde Rosulor sáhabaye keram ókkolor Islamore kafer adde mucrik ókkole di no farer buli. Allah zate pake Islamore duniyattún házabolla mouka no dibo. والله متم نوره ولو كره الكافرون. Oke na? Cóitan musolman na kafer? No matiba? Thaim fúrai giyé, añí kuttá lagde, ikká no roiyum. Musolman? Kafer no hoiba na? Kafer no? Accá. Kafer banila. Oi, kafer diyan añára musolmanor akida, Allar forman, Rosulor forman. Añára dustó na ducmon? Dustó na ducmon? Baf dadar din na ducmon, ebbe guró gujjattú loti ducmon. Añí hoiddé na, Allah formadde, إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Cóitan zati, cóitan Iblis, ítar zati, ítar muttabiin, beggún insán zati zedúne kalima foijjé, لا إله إلا الله محمد رسول الله, musolman ólor ducmon. Hone hoódde? Allah arek ayator maze formadde, إن الشيطان لكم عدو, cóitan tuáñrar ducmon, فاتخذوه عدوا, cóitanore ducmon buli buz. Cóitanore ki buli buz? Tóile cóitan kafer, cóitan kafer de tolla, Allar ducmon de tolla, Rosulor ducmon de tolla, Allah mainne de, Rosul mainne de, ítarar uddá ducmon, ítarar uddá ducmon. Ene añárar baba damadde ma hábare jonnotottú duña dine lage de hone hoó sai? Hone? Hone? Ela ekkán hotá hoó sai, ó Rohingya musolman. Tuáñttú goru sur goijjé, tuáñr ducmon no. Tuáñr mobail sur goijjé, tuáñr ducmon no. Tuáñr foket maijjé, tuáñr ducmon no. Ó ducmon, ó ducmon, zibáye de asé baf dadar dinna bíra háriyo, híbattún aró baf ducmon, furan ducmon hon no óibo sai? Añára de onor, añárar baf adam ma hábar bíra, añára tarar pustor bútore accílam de, añára de onora, añára beggúnor de asé asól bíra accíl de jonnot. Baf adam adde ma hábare, añára de onore jonnotottún elai de hone hoó sai? Cóitan, añárar baf dadar dinna bíra hári loiye de íte, hétolla Allar naformani goijjé, Allar ducmon, Rosulor ducmon, añára de onor ducmon, añára de onottún Arkanor zominottú zetará bíra hári loiyóre aziya tará kettali gore, ítara añárar dustó óibo né naki ducmon óibo hoó sai? Keén óibo? Allah formadde, لا يتخذ الكافرين أولياء. Hé musolman, kafer ólore, Yuhud adde Nasara ólore, hono ottór maze monor manúic adde dustó mani no loi. Hono ottór maze monor manúic mani no loi, dustó mani no loi. Bedor hotá adde monor hotá hoiya buli no loi. Tor musolman báiyoré loi ducmoni gorí, tor kafer adde ducmon zin mucrik ól asé, ítarar loi uggwá musolman ólore tui zada duk no dis. Mane, añárare zeto dibo do, sabo, zar añárare ze faní do diba duo goi, saf faní neelibo né? No mate de dehón na, añáre deha de hotá. Añárare zomzomor faní loi duo goi, yáto zoror faní loi duo goi, soror faní loi dile duo goi. 1500 fut gaijjó de endilla, jari faitor faní loi dile duo goi. Añárattún honottún maze saf faní neelibo na? Neelibo na? No neelibo de no ne. Kafer adde mucrik ól, Allare no mane de óile, Kuranore no mane de óile, ó Allar bonda, tor keén de asé dustó óibo, tore kene balai goribo sai? Añára zen dile saf faní no neelibo, kafer adde mucrik ól, tuáñra de ar honottún dustó ói no faribo. Oke no? Accá. Zora fuk gore, halantara fuk gore, hosura fuk gore. Zeto modu hába de hábo goi. Ki hábaito? Halaisa hába goi. Góror dase bisar rata gura de kuri gura hába goi. Sebar de angur hola misti, beggún hába goi. Bisal uggwá bisal, zubanor maze, dator maze bis asé de. Héndilla uggwá zodi zoura fore zodi modu hábar táke de óile, aññá ami báiye de asé hoórile modu boribo né naki bis boribo? Zeto modu hába de hábo goi, zeto hóro hába de hábo goi. E fainna bottu no, zoura bottu adde halandara bottu, bisalu ha bottu, odode zubanottu bis neelibo de, tore odode kut mariyore dongso goribo de. Oke no? Há? Zoura bora ziya, héndilla halandara fore, zinore ebbare fura fela fore, faiya ebbare fura fela fore, inore modu hábo de Ruáingga begare to. Há? Tuáñra honottor maze kut no maribo buli dajjas naki? Toré dode kun maribo aziya, toré aziya zonare har. Ar din iti wacca táibo de taimor maze toré háibo ya. Haré háibo? Haré háibo? Ekkán hotá fúniba na? Ekkán zomana, ita hoilla kafer adde mucrik ólore dóri gosai dóre, tor Allah tor loi rotta lagi no táibo buli kiyal goijjós niki? Tui Allar dórattú basi faribi buli táijjós niki? Mone gorí kiyal goris, inna azabi lashadid. Allar azab beci sokto. Allar azab sokto. Keén hoó? Murar fera fera duñredde, mura mura duñredde, añí adde onor dóil boiça gura hái no faredde. Nizor bibi bacca loi gúm no zadde. Endilla asé, 8 bosór, 9 bosór foijjonto fare fare duñri fare mujahada goredde itará. Ana? Endilla duk adde hosto goríyore, fura Rohingyar hókolla Arkanor lorai goredde itará. Iín házor noi, honnún házor hoó sai? Hé? Naki ede natte sul haçi haçi, but findi findi. Ana? Héndilla dase bol loi ora dase kela kelai. Héndilla dase ki hoó, mobail kela duwa. Mone zen zen mone hoó enan goredde, iín házor óiye de, naki uitará beházor óiye de. Ó Allah, í hotá huniyo bec kom. Ar koum íne, endilla koum íba, hotá hoite fúra no bafe de. Dhan, dhan, dhan hoibo de hotá. Hon hotá hoçé hoó, hon hotá hoçé hoó, fatta sára, fatta sára. Allah buzibálla toufik dan goró. Arkanor musolman, beci dukkíta musolman, beci dukkíta musolman. Añárar maa bafe añárare Arkanor maze al gorí, sal gorí, hanmaicca gorí, felu keti gorí, moris keti gorí, beci duk gorí faille de no. Ane zaga zuraila de ekkani dubi duhani, moris beci, dán beci zuraila de. Aziya de asé dheñor ore takot de, haindar takot de. Añárar decót zaibálla añárattú cesta gora no foribo né? Allah beggúnore buzibálla toufik dan goró. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Fordanocin maa boin, onora zodi ceton asó, beggúne ekkena hát tuli, Allah taala har amin loiyóre, har sogor fanire saiyóre, añárar duare kobul gore. Óittare zonore zoriya banai, Allah taala beggúnor duare kobul gori añárar bira par goribo. Hé etebare beggúne Allar hañsé beci corminda ói Allar uore beci ekin goriyóre, har mout hotú no, te goza moutor elan. Ó Allah, ehón e beci to goni zadde mure baiyan. Añí adde onor, añí adde onor lac háittar uore óite beci deri asé. Enke no buzí diya. Ekkena Allattú toba gori. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا الله، يا رحمن، يا رحمن، يا رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ó Allah, añára tor naformani beci goijjí, Allah. Allah, tor naformani beyadobi goitte goitte nizor zator uore beci zulum gori félaiyi, Allah. Allah, tui añárare zodi maf no goros, Allah, tui zodi añárare rahám no goros, Allah, añára beci nuksan utáiyar udettú óiyum, Allah. Ó Allah, tui añárar fura zindigir gunáttun añára touba gorí de. Allah, añárar fura zindigir maze zedún kobira guná, sogira guná, dinor guná, raitor guná, Allah, noya furan zedún guná goijjí, beggúnor uore ekrar gorí. Allah, beggúnor uore corminda óiyore, muntu no gorí, muli bakka erada gorí. Allah, tottú maf sai de, añárar gunáre maf gorí de, Allah. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Allah, raitor 11tar korib korib ói zargói, Allah. Allah, añára beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añárattú tor dorbar bade honó dorbar nái, Allah. Allah, añára mozlum de tui hoi faros, Allah. Allah, mozlum ókkolor duare tui Allah bela hijab kobul goros na. Allah, añára hodún mozlum musolman ókkol tor pak zagat nasib ói. Allah, tor bas bonda bondi ókkol. Allah, doriyar mas ókkol, Allah, burar januar ókkol, etún ammá de zar zar zagar mazé de aram goríbo, Allah. Allah, añára tore, Allah, tor bondegi gorí de tolla, tore ekbar de tolla, tor uore acá ummed gorí. Allah, beggúne raitor 11tar korib korib cómot mazé tor dorbarot át tulí de. Allah, tui añárar gunáre maf gorí de, Allah. Allah, mojlisor mazé hár tobkar manúic ókkol asé, Allah. Ulamaye keram ókkol, murubbi hozorot ókkol, juwan ókkol, gura gura masum bacca ókkol, guná de suwab no buzí de fuain ókkol. Allah, beggúnor torfóttun mui uggwá gunágar banda ukil bani, sagir bani, tor dorbaror mazé hát tuillám de, Allah. Allah, tui sormot di. Allah, tore beci dara de ulama ókkolor bútottun así. Allah, sul dari fagi giyé de, tore héyal goredde, tor zikir goredde banda ókkol así. Allah, tui Allah añárar uzu sai. Allah, tui añárar fura zindigir gunáre maf gorí de, Allah. Allah, tui añárar ma babar gunáre maf gorí de. Allah, añárar ma babar gunáre maf gorí de, Allah. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Hodúne ma baf duní zon hárai félaiye, hodúne ma hárai félaiye, hodúne baf hárai félaiye. Allah, ma baf gile Allah faitam no. Allah, añárar ma baf zodi koboror mazé hono ki ocántit táke de óile, hono ki zodi azabot asé de óile, Allah, azabore Allah dur gorí di, ocántire dur gorí di, koborore Allah jannator bagan banai de, Allah. Allah, tui cíya diyo de, Allah, tui cíya diyo de ma bafolla dua goríbolla. Allah, añára hoóidde, رب ارحمهما. Ó Allah, tui añárar ma bafore rahám gor. كما ربياني صغيرا. Zendilla añárar ma bafe no hái, no loi, no hái, no findiyóre, añárar ma bafe añárare rahám goijjé, korom goijjé. Allah, añárar ma baf duniyaittú giyé de, tarare tui rahmot de korom formaiyóre, Jannatul Ferdusor mazé zaga bokcíc gorí de, Allah. Ze tarar ma baf hayate asé, tarar hayatore beci lamba gorí de, tarar beci beci hédmot goríbolla toufik ata formai de, Allah. Ó Allah, añárar ma baf, añárar dada dadi, nana nani, ustad ókkol, gana uci babinen, duniyaittú zedún beggún giyé goi, beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Tamam musolman ókkolor gunáre maf gorí de, Allah. Ó Allah, duniyar mazé ze hono zagat musolman ókkol asé, tui zano de hotá. Allah, musolman ókkol kafer ókkolor, mucrik ókkolor zulum setumot mazé asé. Allah, tui añárar loi naraz óiyo de, Allah, tui añárar loi bezar óiyo de, Allah. Ó Moula Korim, Allah, musolman ókkole zodi tor naformani goille, Allah, ze but no buzé, murti no buzé, Allah, oin no buzé, bel no buzé, Allah, duk faile biyaram óile, Allah, hot zane, Allah. Allah, tui musolman ókkolore, ze hono zagar musolmanore amon adde amon kaim gorí de, Allah. Ó Allah, Filistin óite, Urdun óite, Erak óite, Misir óite, India óite, Allah, añára Bangladecor mazé Rohingya musolman óite, zedún asé beggúnor uore amon adde amon bokcíc gorí de, Allah. Ya Arhamar Rahimin, Allah, dhoóñr rifuzi ókkolor bútore duniyar mazé areggwá Rohingya koumor rifuzir thal. Allah, añárattú ar kemrot táite mon no hoór. Allah, Allah, tui añárare Allah rifuzi zindigi goríbolla banai de niki, Allah. Allah, rifuzir mazé hodún mazé Allah mosjid bañdí tui no dóran niki? Allah, mosjid aijjó no de dóran tor banda ókkole. Allah, hefzohana aijjó no de dóran tor banda ókkole. Allah, engori fote gole maijjé de Allah, añára musolman óle, Allah, din fire no de de Allah. Allah, Rohingya musolman hoto dukki tákon tui zanos. Allah, dec sári diye de, mal sári diye, gos sári diye, iman sári no de de na. Allah, tui añárattú hore giyos goi niki Allah? Allah, guná goille añára dhoóñr guná goijjí diri. Guná goille añára balek guná goijjí diri Allah. Hár kadar gura gura mal nabalek morot fán maiyafuain accíl, ítara ki goijjé Allah? Allah, madrasa, hefzana, morkaze Allah, maktabe ki goijjé Allah? Allah, Baitullah, tor Baitullah ekkán niki Allah? Abar abar sofai to edde dhaimot ababil forindar lockor diyóre, tor lockor diyóre fana goijjós.